Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. ХӀара кхайкхам бар Ӏалашо юха а хӀунда ю аьлчи, вай совца дезаш дац, ваьш йолуш йолу Ӏалашо дӀакхачо езаш ду вай а. Вай тӀедогӀучу кӀиран дийнахь а, вай Ниццехь а гулам бу, Дала мукъалахь. Вай совет старейшин, иштта ассоциаци хьалхарш, родительша, дай-наной, царцийна гулам бу вай, Дала мукъалахь. Иштта хӀара гулам а массо а Европа чохь болуш болчара а вай, вайнах массара а и шаьш долу долчу меттехь йойла лаьа тхуна, и гулам а аша бойла лаьа, хӀунда аьлчи вай дайшкахь дуьйна а, вай дедай а, дай а церан хьехархой а хилла, учителяш хилла церан. Цара цхьана а шен хьехархочунна куьг дахьана дац, куьг айина дац. ТӀаккха цундела и вай а оцу вай доьзална дӀакхачо деза цхьаъ. ШолгӀаниг а, и хьехархо вай лара везаш ву шуна, оцу хьехархочунна долуш долу хьакъ а дӀадала дезаш ду шуна вай. ХӀунда аьлчи тахана хьуна хьан жахӀлал дӀайоккхуш, хьуна Ӏилма луш, дуьнен чохь хьан дуьне, хьан декъал ден долуш волу стаг ма ву и хьехархо хьуна хьоьхуш волу. Хьуна диканиг хьоьхуш, хьуна образование хьоьхуш, и Ӏилма хьуна хьоьхуш ма ву и. Тахана кхана уьре хьо воккха хилчи, хьо паччахь кхаччалц хьо хьалавогӀу, хьо министр хилийта, хьо адвокат хилийта, хьо лор хилийта, хьо ша далги долуш долу Ӏилма. Хьан дахарехь хьуна уггаре чӀогӀа оьшуш долуш долу хӀума и Ӏилма ду, и Ӏилма хьуна луш волуш волу стагана ахь куьг муха айдо, ахь муха дойу цуьнан сий? Дехар ду шуьга массаьрга а, шаьш Ӏаш долчу меттехь шайн шахьаршкахь а, оцу хьехархочун хьакъ дӀадалар а, цуьнан ларам барах лаьцна а, иштта вай кегийра нах а, тӀаьхьа чекхъенгехь а вай арахь, оцу урам новкъашкахь а, балхахь, некъахь боцуш, и Ӏилма Ӏамош боцуш а, оцу наркоманаш, оцеран могӀанаш хьалабуш болу иза ду шуна вай дуьйцуш а, дийцина а, иншалла, тӀебогӀуш баттахь ю ноябрь юкъе болчу хенахь вай Ӏедалца а встреча ю шуна, и гӀуллакх а вай дуьйцуш ду шуна, дицдина а дац шуна, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлийла шуна нийса кхетарна. Вай вешан доьзална диканиг дита деза шуна. Баккхийчаьрга а боху, кегийчаьрга а боху, иштта вай йижаршка, хьехархошка, учителяшка, цаьрга а боху, шаьш долу долчу меттехь а, дис ца хуьлуш, ма Ӏе Ӏа тӀе, меттах довла дийца, шайн берашка а дийца, арахьа болчаьрга а, тӀехь да, нана а доцуш, дукха кегий нах бу вай, вай ца дийцича, цхьаммо церан цӀерачарна а ца хиъча, вайна а ца хиъча, цара хӀун леладо ца хиъча, оцу церан дай-наной оцу кегийчу нехан шайн къа а мича даха деза? Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.